Lesson 31 of The Esperanto Teacher. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For further information or to volunteer, please visit LibriVox.org. The Esperanto Teacher, a simple course for non-grammarians by Helen Fryer. Lesson 31. Sur, super and sub. Sur means on, upon, touching. Li sidas sur la kanapo. He is sitting on the sofa. Followed by the accusative with n, it means onto, as sidiju sur la kanapon. Sit down on the sofa. Influi sur la karakteron means to have influence on the character. Super means over, above, not touching. Super la maro flugis la nuboj. Over the sea floated the clouds. Followed by the accusative, it shows motion over and above a thing, as li ĵetis ŝtonon super la muron. He threw a stone over the wall. Sub means under, underneath. La hundo kuŝis sub la tablo. The dog lay under the table. With the accusative, sub shows motion to and beneath, as la hundo kuris sub la tablon. The dog ran under the table. Vocabulary. Aero, air, aero. Sono, sound, sono. Benko, bench, benko. Kato, cat, kato. Lito, bed, lito. Frukto, fruit, frukto. Genuo, knee, genuo. Muso, mouse, muso. Muziko, music, muziko. Ponto, bridge, ponto. Sofo, sofa, sofo. Supraĵo, surface, supraĵo. Ŝultro, shoulder, ŝultro. Ferdeko, deck, ferdeko. Balance, to swing something, balance. Frap, to strike, to slap, frap. Influ, to have influence on, influ. Prem, to press, prem. Nudge, swim, nudge. Forestanta, absent, forestanta. Nobla, noble, as in quality, nobla. Alta, high, alta. Mi sidas sur seĝo kaj tenas la piedojn sur benketo. I am sitting on a seat and have my feet on a little bench. Li revenis kun kato sur la brako. He came back with a cat on his arm. Mi metis la manon sur la tablon. I put my hand on the table. Li falis sur la genuojn. He fell on his knees. Ne iru sur la ponton. Do not go on the bridge. Li ĵetis sin malespere sur seĝon. He threw himself in despair on a seat. Li frapis lin sur la ŝultron kaj premis lin malsupren sur la sofon. He slapped him on the shoulder and pressed him down onto the sofa. Mi sidigis min sur la lokon de la forestanta hejtisto. I seated myself in the place of the absent stoker. La fruktoplantado devas influi noblige sur tiujn kiuj sin okupas je ĝi. Fruit culture must influence for good those who are occupied with it. Super la tero sin trovas aero. Over the earth is air. Liaj pensoj alte leviĝis super la nubojn. His thoughts rose high above the clouds. Ŝi ricevis la permeson sin levi super la supraĵon de la maro. She received permission to rise above the surface of the sea. Ili povis sin levi sur la altajn montojn, alte super la nubojn. They could rise on the high mountains, high above the clouds. Li staras supre sur la monto kaj rigardas malsupren sur la kampon.
He stands above on the mountain and looks down onto the field. Ŝi sidis sur la akvo kaj balancigis supren kaj malsupren. She sat on the water and swung up and down. El sub la kanapo la muso kuris sub la liton, kaj nun ĝi kuras sub la lito. From under the sofa the mouse ran under the bed, and now it runs about under the bed. Ŝi ofte devis nagi sub la akvon. She often had to dive under the water. Sub la sonoj de muziko ili dancis sur la ferdeko. To the sound of music they danced on the deck. Ekfloris sub ŝia rigardo la blankaj lilioj. Under her gaze blossomed the white lilies. Ŝi subigis sub la akvon. She sank under the water. Ŝi suprennaĝis ĉe la subiro de la suno. She swam up at sunset. End of Lesson 31.